ДугӀа хьалтӀам. «Ассаламу Ӏалайкум! Фу деш ва хьо? Керда хӀама дий, Даькъасте гӀалгӀай?» — аьнна, Ӏаьлега телефон техай Россе цхьан йоккхача шахьаре бахача Мусасеи Ӏийсасеи. «Ва Ӏалайкум салам», — аьнна, салам юха а дерзадаь, фуд-малад а, дӀахар-денар а дийцачул тӀехьагӀа, «Кхы зе-зулам долаш, хӀама эшаш техаярий оаш телефон?» — аьнна, хаьттад цхьа децаре ший доттагӀаш телефон тохаргйоацилга ховш волча Ӏаьлас. «Даьллахьа, бетта ма баккхалахь, Ӏа тхо новкъа доаллача хана чуделла хинна дулхи жура хьалтӀамаши кхоачашдарна даь, хьалтехаяр оаха», — аьннад дог дика хинна болча доттагӀаша. «Шун дар сона хац, со-м хӀанз вагӀа, устагӀа дулхи жура хьалтӀамаши юаш», — аьннад Ӏаьлас. «Я, ай, хьажа ма яц цигара хьакхеташ. Са телефон мичахьа латт дистар хургда шо, цудухьа кхетац кхайкаш дулх хьажа», — аьннад миско тухув чуӀетташ, сискал юаш вагӀача Ӏаьлас.